طرز کتاب در جهان یاری نیست، در غمکده زمانه غمخوار نیست. هر لحظه از او به گوشه تنهایی صد راحتی هست و هرگز آزاری نیست. در مجموع 500 کتاب از جمله 300 کتاب نثری، 200 کتاب نظمی، 500 افسانه و حکایه، 300 لطیفه، 300 چیستان، 200 تزگویک، 300 ضرب المثل، 20 داستان و 500 شعر بچگانه را از بر نموده‌ام. سحرگاهان که بلبل در نوا شد، گل از شادی شکفت و غنچه وا شد. شما ای بلبلان باغ مکتب، سحرگاهان نباید خفت هر شب. شما هم در نوا آیید باید، که تا از باغ معنی گل کشاید. سحرگاهان گلستان دبستان، تراوت بخش باشد چون گلستان. چرا از این گلستان گل نچینیم؟ چرا در کنج بیکاری نشینیم؟ بیایید ای رفیقان درس خوانیم، و بیکاری و نادانی نمانیم. با عالم هر کسی بیکار گردد، به چشم اهل عالم خار گردد. بیایید ای رفیقان معانی، به هم گردیم جویای معانی. ز علم و معرفت گر بهره یابیم، توان بازوی نادانی بیتابیم. وگرنه جهل بر ما حمله آرد، تیمار از روزگار ما برآرد. افسانه اول پرسش بعد کوشش. بله خواندم. خواندگی هستی هم؟ بله. یک سوال، بعد رفتن پادشاه وزیر چیکار کرد؟ وزیر خزینه رو به خلق تقسیم کرد. نترسید؟ نه، زیرا او تدبیر جسته بود. یک تدبیر، یک حکمت داشت. و افسانه از نیتی نیک. بله خواندم. پادشاه وزیر در حویلی سارا کمپیر چرا از یک انار یک کاسه آب گرفتند و از یک طبق نه، از یک طبق انار نه، برای آنکه اول درستش از یک سبد انار نه. برای آنکه اول نیت پادشاه و وزیرش نیک بود. آنها میخواستند تشنگیشان را شکنند و داخل حویلی شدند. ولی بعد که آب انار را نوشیدند، آنها خواستند که باغ را ملک پادشاهی گردانند. از همین رو آب انارها از نیت آنها وابسته بود. بعد قاق شد. عجل حرص و حسد یک افسانه است. خواندم. غلام چرا خواجه‌اش را کشت؟ زیرا این را خودی خواجه‌اش به غلام گفته بود. او میخواست که با این راه همسایه‌اش را زندانی کند. خب از اثرهای نثری جلال‌الدین بخاری خوانده نترسیدی؟ نیست. فقط آدم کشی است اونجا. خیلی البته همین قاریشکنبه چقدر پول داشت؟ تقریبا اونجا نوشتگی است. بله 500,000 تنگه یا اینکه 75,000 سوم طلا داشت و در آخر اثر پولهای قاریشکنبه به 2 میلیون پول میرسد. خب عجایبات نادر. برای چی گریش عمک مارک را با شوخی میگفت که تو بدرقه شدگی هستی؟ برای اینکه مارک پولور این از استرالیا بود و ساکنان استرالیا این از انگلیا آمده بودند. آنها بدرقه شده بودند در زمانهای پیش. آنها رو همین دزدان رو و یا گناهکاران رو به استرالیا برده میپرتافتند و آنها رو بدرقه شده مینامیدند و بعدا در استرالیا خودی همون انگلیسا اومدن گرفتند. از این رو گریش عمک به مارک چنین میگوید: تابستان پولاد طول است. همه یک بار میآورم برای سوداگری میکرد. آخی هم بله تاجری میکرد. عبداللطیف تقا همه با چی زرچشمه نرسیده نزدیک آمدن و تقریبا یک 500 قدم یا اینکه این زیادتر مسافه مانده بود که عبداللطیف تقا گفت که از ماشین میفرایم. بارشون رو گرفته با دیگر راه به چایخانه رفتن. چرا؟ برای اینکه عبداللطیف تقا به حسن گفت که اگر ما راه رو با ماشین ادامه دهیم ممکن بود که در دوام راه باری ما رو تفتیش کنند. همین کارگران زرچشمه به چی کار مشغول بودن؟ کارگران در شخت نیز کار میکردن. آنها در همون کار. در شخت چی؟ در شخت همون وای بود. کانها بودن. چند نوع کانی چی بود؟ کانی انگشت بود. همین چی نترسید جواب دادن در کار؟ اگر خطا باشه خطا خیلی می نویسیم که همچی خطا کرد گفته. از روی نقل‌های پدرش صابر پاییز رو چقدر تصور میکرد در سرگذشت صابر؟ سرگذشت صابر
собир поездро як махлуқи афсонавӣ ба монанди деву аҷина гумон мекард ва гумон мекард ки поезд ҷондор аст. ба ҳамин хеле будааст? Не, албатта. ҷага. Фазлиддин Муҳаммадиев. чаро ҷага ҳамин сагҳоро тарбия накунем, саг мешад, лекин ҳамин ҷагаро тарбия накунем, агар саг намешад. ҳамин хел девона мешад, кур мешад, меказад. ту ҳамин гуфта метавонӣ? бале устод, ба фикри ман ин аслан ду сабаб дошт. ба фикри баъзеҳо ин аслан дар зоташ буд, шояд дар зоташ ҳам бошад, вале ман гумон мекунам ки тарбияти чӣ саг чӣ гудак аз овуни хурдӣ сарчашма мегирад ва чун вақте ки дар аввали асар омадааст, ҳамун ҷага вақте ки аввалҳо овоз баровардан гирифт. гӯш кун, ҳамин бисёр сагҳое ҳастанд ки умуман эътибор наметиҳад, лекин ҳамин саг мешавад. шарт нест тарбия кардан, лекин чаро ҷагаро тарбия кардан дар кор буд. ҳамин рекс тарбия кардагӣ ҳастанд ҳамсояшон, саги ҳамсояро, лекин чаро тарбия кардан дар кор? ин саг, ин ҷага чи аст? ним одам будме ё камтар ақлаш буд, намедонам барои чӣ? Сага зоташ саги немисӣ буд, саги посбонии немисӣ буд ва аз рӯзҳои аввалаш вақте ки ӯ ҳаф мекунаду ба гунҷишкон пояшро харушида вай мекунад, ба ӯ касе эътибор надод. ин гапи дигар, ҳамин наздик омадӣ, зоти немисӣ буд. хаб биё якбора гӯем, ҳамин зоти немисие ки овчарка мегӯянд, агар тарбия накардӣ, вой бар ҳоли саг, вой бар ҳоли соҳиби саг. фаҳмидӣ? ҳамин баъзе зотҳои саг аст ки бояд ҳар рӯз 4 соат бо ҳава машғул шавӣ. ино эътибор надоданд, гуфтанд ки ин саги хуб мешавад. марҳамат. ман дидам басти туро хеле аз осори шифоҳӣ намунаҳо овардаӣ. марҳамат, ба осори шифоҳӣ чиҳо дохил мешаванд? зарбулмасал, мақол, чистон, тезгӯяк, латифа, афсонаҳои халқи тоҷик ки аз даҳони халқ гирифта шуданд. хоб, бале, инҷо аз ҳар як навъи фолклори шумо то 30 номгӯ чистонҳо, 30 адад забурмисалу мақолҳо овардаед ва аз ҳама чизи бисёр ҳам ки ман таваҷҷӯҳамро ба он зоҳир кардам, шумо ҳамаи ин навъҳои фолклориро аз рӯи алифбо навиштагӣ хеле хушоянд аст. ташаккур. хоб, ангурро хӯру, боғашро напурс. аз ту ҳаракат, аз худо баракат. бо гапи ширин, мор аз хонааш мебарояд. хоб, 3-4 мақоли дигар хонед. мақол. оҳанро дар гармиаш мекӯбанд, давои қуруд оби ҷӯш, гул гулро дида мешукуфад, аз косаи сиҳат об намечакад, то шамол нашавад барги дарахт намеҷунбад. хоб, марҳамат, чистонҳо. чистон. як чодари зангорӣ, шаб пур асту рӯз холӣ. ситора ва осмон. ғуломи камарбаста дар пушти дар нишаста. ҷоруб. дӯкон ба дӯкон кофтем, оқибат онро ёфтем, пул додему харидем, овардему партофтем. қолин. дар як зарф ду рангоб, яке дар дигари хоб. дар дигари хоб. тухм. хоб, нозанин, чистон мегӯяд ки ҷавобаш масхарабоз бошад. масхарабоз? ман аз дафтари худатон. хоб, ё шоҳпарак бошад. хоб, марҳамат, ба латифаҳо мегузарам. латифаҳо. писараке ба назди модараш меояд ва мегӯяд: модарҷон, маро падарам 2 маротиба зад. охир барои чӣ зад? бори аввал вақте ки дар рӯзнома дуҳои бисёрро дид. хуб, дуюм бор барои чӣ зад? баъд фаҳмид ки он рӯзномаи худаш будааст. духтар ба назди муаллима, ба назди ҳамкасбаш меравад ва мегӯяд ки бовар кунед, имсол ба ман як синфи бисёр нодонро додам. як бор теоремаро фаҳмонидам, нафаҳмиданд. дуюм бор фаҳмонидам, нафаҳмидам. сеюм бор фаҳмондам, худам фаҳмидам, онҳо нафаҳмиданд. дар пушти дари имтиҳон писараке истодааст. баъд талабояш мепурсанд: чӣ, аз саволҳои устодон метарсӣ? не, аз ҷавобҳои худам. инҷа ҳаст достони тиллои Мирсаид Миршакарро хондаа? қишлоқи тиллоя? бале. қишлоқи тиллоя пурра хонде? бале.
همین قشلاق طلایی یعنی چی؟ چه قشلاق بوده است؟ واقعا طلا بوده است و دیواراش؟ نه، در اینجا استاد میرسید میرشکر قشلاقی را تصویر کردند که بعد چند سالی که قشاقی و ناداری بود و از مهنت دست خود آدمان اون به قشلاق طلایی تبدیل یافت و اون پیرمرد در دنیای گوشه و افسانه قشلاق را میگفت و نمیدونست که وطن خودش این قشلاق طلایی شده است. قشلاق طلایی است، یعنی قشلاق طلایی قشلاق خودش است. بله. تابستان رو خوانده میخونه؟ بله. همین قاسم جان چه بچه بود به فکر خودت؟ قاسم جان یک بچه 17-18 ساله بود، ریش موی لبش برآمده، توپیش را به سرش یک شاخه گذاشته، یک دسته موی قطران رنگش را از آن برآورده میماند. دستانش برابر قدش دراز بوده، قریب تا زانوهایش میرسید. شد رحمت. پایان اثر همین تابستان ده نویسنده تصویر میکند حسن در دو راه میماند. همخنه؟ بله. در همین دو راه ماندن حسن انا که هر یک خواننده باز خلاصه خودش را دارده میخونه میخواند و فکر خودش را بیان میکند. اگر خودت مثلا به جای همین حسن میبودی در همین دو راه میماندی چیکار میکردی؟ وقتی که حسن در دو راه ماند او چی گفتنش رو ندونست و نمیدونست طرف کی رو گیرد، ولی من گمان میکنم که البته اینجا پولو تولیس استاد بچه‌های سالهای 50-60 رو نوشته اند، تصویر کردند، ولی اگر بچه امروزه ما دوران استقلالیت می بود او کمی یک با جرأت‌تر با تحمل‌تر حق خود را میدونست و گمان میکنم او اگر میگفت که نه تقا شما خطا میکنید، شما در حقیقت هم به قاسم جان حق نداده اید. این خوب میشد. خوب تشکر. همین حسن در آخر کی بودن عبداللطیف تقا رو فهمید؟ بله، او وقتی که در همون چایخانه وقتی که تقایش حتی میگوید که تو از تقایت هم نمیماندگیستی شاکر تراشه میگوید، او همین طور فهمید که همین فریبی و عیاری عبداللطیف تقا را همه در زرچشمه میدونستند. انا این مسئله در راه ماندنم به همین مربوط است. بله. احمد دیوبند رو خونده میخونه؟ بله استاد. همین احمد کدام شرط رو اجرا کرد؟ برای چی از دیو عجینه میترسید؟ نمیترسید. نمیترسید. کدام شرط رو اجرا کرد مقصد؟ او با شاکر نامجوان شرط میبندد که به همان مزار میرود و در آنجا کرد را مانده از آنجا یک شاخچه میآورد. کرد را به اون یازگوپان میدهد و میگوید که برده میمونی. آنها میخواستند که در حقیقت همین سخنهای چون اون مغروری میکرد در پیش آن میگفت که من از دیو عجینه نمیترسم و این سبب داشت، سببش در تربیت او بود، زیرا پدرش او را چنین ناترس کلام کرده بود. وقتی به مزار میرفت از یک چیز میترسید، از شغال ها، و با این مناسب برای همین سگ خود خیبر را با خود میبرد. همراهش برده بودم خنه؟ بله. از مرگ سودخور سوال تیامایلش؟ بله ممکن. بله. هم یک واقعه هست بای عینی را برای شاهدها میفرستد. در خاطرت هست؟ بله بله. میفرستد، بعد در را چه حادثه رخ میدهد؟ عینی رو کی تبابت میکند، بعد کاغذ قلم میشود از کجا لازم میشود از کجا پیدا مختصر نقل کنم. بای با او اسبش را میدهد و وقتی که آنها میروند در دریای زرافشان که آن وقت فصل زمستان بود، یخ بسته بود، یخ میشکند. همین طور هم اسب هم دست استاد عینی در اوزنگو که در مانده بود زخمی میشوند و آن رو یک سماورچی یک در همونجا یک چایخانه بود او میگیرد تبابت میکند با تارهای عنکبوت. بعد وقتی که آنها به دهه رازماز میروند با آنها دو شاهد میآورند، رازق خلیفه و خالق ایشان. وقتی برای خط نوشتن کاغذ قلم لازم میشود از کجا پیدا میکنه؟ کاغذ و قلم پیدا نمیشود و استاد صدرالدین میگوید که بیاید در همین کاغذ چای آوردم نوشتن گیره و قلم را باشد از استاروزی. سگ وفا رو خواندی؟ از غفار میرزا. بله. غفار میرزا. همین سگ برده در دشت رها میکنند و همین سگ بدون اون که وفادار بود البته از پشت صاحبش برود طول 2 هفته در یک نقطه قرار میگیرد و در همونجا یک چیز را حفظ میکرد، نقطه ایزی پای همون صاحبش را. آفرین. انا همین جواب نمی قگب هستم. رحمت. شما بسیار اثر خوب مطالعه کردید. معلوم
5 повести номбар кунед ки адибони бачаҳо навиштаанд. 500 китоб хонден? бале, назму насри 500 китоб не, амин насри чӣ қадар хонден? насри тақрибан 300 то. 300 300 асар хон. аз 5 адиб номбар кунед, аз 5 адиб 5 повест номбар кунед кани? аз устод Айни повести Одина, аз азизи азиз устод повести Дуруғ, Юзвдон ва боз якчандтои дигар, аз устод Аминҷон Шукӯҳӣ, Об аз куҷо меояд, Асад ва Самад, Боғи Шакарханд, аз Абдумалик Баҳорӣ, асари Сегонаи тиллоӣ, ҳам бачаҳои чобуксавор, ҳам Замбури айнакдор, Аҷоиботи нодар, Бозгашт, боз повест асарҳои насрӣ аз Акобир Шарифӣ, Амаки Мелиса. ин албатта повест нест, ҳикоя аст, вале ба асарҳои бачагонаи нехай шумо мушаххас гӯед, повест гӯед шумо 300-500 хонда бошен чӣ 5 повест? Сотим Улуғзода, Саргузашти Собир. шумо аз замони истиқлолият гӯед, ҳамин замони истиқлолият бештар бошад агар? аз замони истиқлолият повест ё наменависанд замони истиқлолият? Неменависанд, яке аз повест нависанд, худи устод азизи азиз ҳастанд. Кани бо як тага номбар кунед кани ақалан? аз Болта Ортиқов повести Таътил, Полвон, аз ҳозир кадом фасл аст? фасли Тирамо. дар бораи Тирамо ягон шеър гӯ кани? аз устод Мирзо Турсунзода. марҳамат. шӯҳрати бисёр дорад Тирамо, номи лангардор дорад Тирамо, рӯи хандон, дасти боло, чашми сер, домани пурбор дорад Тирамо, паҳн карда хони зебо дар замин, нозу неъматҳои дунё дар замин, мекунад моро ба даргоҳаш хабар, дорад он тӯю тамошо дар замин. ташаккур. Раҳим Ҷалил чӣ хондем? аз Раҳим Ҷалил аз устод Ҷалол Икромӣ чӣ хондем? аз Ҷалол Икромӣ аз Москав чӣ овардӣ? Мактаби ман, худи ман, устоди ман ки асари ёддоштӣ мебошад. асарҳои каломҳои шумо нахондем? синфи чандем шумо? синфи 10. синфи 10 бошен. Роман нахондем аз вай повест роман? не нахондем. аз Москав чӣ овардӣ? боз мактаби ман, худи ман, устоди ман асари ёддоштии устод мебошанд. дар бораи худашон ва дар бораи устодашон устод Садриддин Айнӣ гуфта шудааст. ташаккур. об аз куҷо меомадааст? мо ҳамин ба бачаҳо савол додем чанд бор. ҳамин шумо медонед ки Асаду Самад барои сарчашмаи обро ёфтан ба як чанд ҷоҳо рафтанд, чандин ҳодиса воқеаҳоро аз сар гузаронданд ва ниҳоят фаҳмиданд ки об аз куҷо меомадааст. Об аз куҷо меомадааст? об аз стансияи насоси оббарорӣ меомад, ки дар поёни канали онҳо ҷой дода шуда буд. ташаккур. аз стансия савол медиҳам аз ҳикояти Ҷага Фазлиддин Муҳаммадиев. ҳамин Ҷагаро кӣ ном гузошт? чӣ ном дорад? маънояш чӣ аст? Ҷагаро падараш ном мегузорад, падари Ҷамол, ва ӯ аввал мегӯяд ки маънояш далер, шуҷоъ, нотарс мебошад. Вале баъд вақте ки як духтури пиронсол меояд бо айнаки зарҳалин, ӯ мегӯяд ки ҳамин Ҷага ба номи қаҳрамони Шекспир Яго хеле шабоҳат дорад ва тасодуфии кор дар он аст ки ҳар дуи ҳаминҳо соҳибони худро бисёр азоб доданд, ҳам Ҷагаи шумо, ҳам Ягои асари Шекспир. шояд мегӯяд ин тасодуф бошад ва дар охир падараш мегӯяд ки ин аслан далеру шуҷоъ набуду номи як золими ҳиндугӣ буд. як беҳудагард, оворагард. лекин як номи дигар хоҳарчаи майдакаш бо забони кӯдакона ном пешниҳод карда. Шалик мегӯяд. ва падараш мегӯяд ки Шарик нағз, вале ҳоло ки лундаҳак аст, ӯро Шарик ном мондан мумкин аст, вале баъде калон шавад, боз мо ӯро номашро алиш кардан дар хона мешавад. ташаккур. аз Москав чӣ овардӣ? Табар ва Ҷумъа ба Москав мераванд ва дар охир аз Москав Табар ба модараш ду тӯҳфа меорад. яке сурати Ленин бобо буд ки дар шоҳӣ бофта буд ва дигараш конструктор буд. ҳамин устод Айнӣ охирин сухани падар ва модараш дар ёдаш мондааст, ҳамина дар асарҳояш қайд кардагиаст. падараш пеш аз марг ба устод Айнӣ чӣ гуфтанд? падараш айнан чунин гуфта буд ки хон, дар ҳар шароите ки набошад хон, вале раис нашав, қозӣ нашав, муфтӣ нашав, мударрис шудан хоҳӣ, ихтиёрат. ва модараш бошад, ӯ намедонист кай вафот мекунад, барои ҳамин вақте ки ӯро мебаранд танҳо мегӯяд ки ба ҳазор раси писарам.
تشکر زیاد. در آخر میخواهم که در وصف وطن زبانی تاجیکی یا که پیشوای ملت یگان شعر قرائت میکردیم. شعر از استاد میرزا فیضلی در وصف پیشوای معظم ملت. وقتی که تاجیکستان در خاک و خون نهان بود، فرمانروای مطلق دورنده کمان بود، پیر و جوان کشور لرزان ز بیم جان بود، سرسان و خانه ویران از دست جاهلان بود. تو آمدی به میدان ای پیشوای ملت، گشتی به روز سختی مشکل کشای ملت. ای قهرمان ملت، زور و توان ملت، گردیده ریشه پیوند جانت به جان ملت. یک شعر بسیار خوب استاد عینی است به مناسبت وفات پیرو سلیمانی. موریدین هم خواهش کردن از من که در آخر همین را خواند. پیرو که یک شاعر شورایی ما بود. صد حیف که در عین جوانی ز جهان رفت، در دهر بهار است و خزان است، ولی که افسوس توان خورد بر آن گل که خزان رفت. جوان رفت از محفل احباب در این ماتم شورا، تا ابر سیاه دود صفت آه و فغان رفت. لیکن نسزد ناله که از گلشن شورا، صد گل رسد آن روز که یک گل به خزان رفت. صد پیرو کامل عوض این برسانیم، یک پیرو نورسته ما گر ز میان رفت. به افتخار تو کفکوبی میکنیم. تشکر.